toj ces rov nyem thiab xwb. Koj peb nyem los sav. Qhov no yog phom txhim thiab ntxawm Hwm Dub nkawd tab tom ua zaub na. Peb tuaj pem roob no, peb tuaj ua zaub mov noj na. Ntxawm Kub thiab lawv tseem hluas hluas ces lawv ua, kuv laus ces kuv tsis ua. Koj laus koj so. Koj ua peb niam. Peb mus noj mov na los. Koj yog nyab tiam sis koj yog nyab tab sis kuv plaub hau dawb tas lawm, tias kuv laus no. Tus yog hais qhov plaub hau dawb xwb ces, ces kuv twb laib so thiab yog li. Tab sis koj tseem yog tus ntaus ntej ne. Kuv li ces kuv cov ntxhais tias kom zas na, kuv tias laj zas tsuav tsis zas li. Kuv li ces, tab sis theem qhov no nws twb siv txaus nws los. Koj ces qhov no rau kuv los. Thaij no rau. Txiv tsev tuaj ua si. Tuaj tau nas noj thiab os. Peb tuaj tom ntiv tes tau na. Peb tuaj tua nas no na. Peb tuaj txog pem roob no ces muaj ces peb cia li tuaj tua pem no, peb tua tau ob tug nas thiab. Nas no na. Peb tua tau ob tug nas, peb tab tom coj los ua, peb yeej tsis tau noj tshais li ces peb tuaj mus ntses thiab tuaj mus tua muab cov kua suab coj los xyaw no na, peb tuaj ntim pem roob no tib si os. Hnub no peb rov qab tuaj no. Muaj txhua tsav txhua yam. Ntses ci huv si. No yog pom muaj no loj nyob Nplog teb no xwb. No yog nas, hnub no mas peb yeej tuaj noj qab tshaj plaws li na. Tom no qab nyuj na. Txiv lwm Suav. Koj paub niag kua txob los twg na. Thaij kom pom tag nrho peb sawv daws na. Ntsev no. No mas ntsw hauv no xwb. Tab sis kuv xav tau kua txob ces los tso rau kuv cov nas xwb. Hnub no peb tuaj noj mov qab kawg na. Noj mov hav zoov lawm, hnub no yog hnub peb tuaj noj mov hav zoov lawm. Qab tshaj plaws. Ntses ci no na. No yog lub 7 hli ntuj vas thib 28 los. 28 na. Peb rov qab tuaj noj ntses pem roob no thiab. Peb rov qab tuaj ua si dua thiab. Hnub no mas lawv hais tias daim zos kub tshaj plaws no, tias kub 110 daim zos no ces hnub no tub Huv Looj thiab tub Nyiaj Tswb thiab nyab ua si thiab. Peb sawv daws rov qab tuaj zaum no tuaj nkaum tshab rau pem roob no tuaj lim hlwb me ntsis no ces hnub no peb tuaj lim hlwb me ntsis na. Sawv daws los lawm los na peb noj lawm. Peb muaj ntau yam nqaij nyob no thiab lawm hnub no na. Nqaij ntses hau, nqaij ntses ci. Cov no yog nqaij nas na, nyuam qhuav tua kiag los xwb. Ces no yog cov ntses pam muj nyob Nplog teb na. Ntses pam muj na, cov tom no yog kua suab xyaw uas nqaij ntses nyuam qhuav nuv los na. Cov no dib vam maus 52 na. Cov no nqaij twm, yog nqaij twm Nplog teb na. Cov no qab tshaj plaws na. Nej lwm zaus mas nej nrog peb tuaj, nej yuav tau nrog peb tuaj thiab peb thiaj li tuaj noj no thiaj li qab na. Kuv mus laib mam muab kuv. Nej sawv daws tuaj peb noj. Ib xyoos no peb tuaj ob zaug peb zaug los haj yam zoo na. Pes tsawg zaus los haj yam zoo xwb, tuaj pem no tuaj, zoo li no mas tuaj lim hlwb na.